jal a, ka sopi, Molem Saho, tunin, na sopi tunin, na kisan uva, Nam movement lolhin theina dinga, ilung uva igel jing uva, chuteng le gam le nam a dinga sopi ilai tamtah hinkho na Molem ho, hiche sentiment popuma hi, hiche tu chunga Christmas and New Year hi iman diu ti hi thuphon kana nei u ahin, hiche toh kilhona tuni lha hi, hiche program hi iman ding u ahin, movement chungchang chomcha khat kahin seinom in, 2023 May tarik 3 hi ipi jeh a Kuki-Zo chate hin significant tah a hiche nikho hi iman u ham? Koiman jong itahsan pouvin, koiman jong igel pha pouvin, ahin hiche nikho chu eiho Kuki-Zo chate dinga kal le mao jan ahi. Inam gal hung kipat jan ahin, gal ahung umin, nampi ilunghan lheh vang uvin, ilungnat lheh vang uvin, igalmiteu ilethuh thei pouvin, ipi jeh ham iti a le, sopi tamtah igalmiteu hung sunga um nalai ahi jeh uvin, hiche ho chu asuhna jan umlouvin, tarik 4 a pat a, ni li ni nga lut in ihin polut uvin, hiche igamsung u, lungmong lhamong a igamsung u ahung lut phat uva bou, eihon jong nasatah a igam u ihin ven u ahi. Hiche toh kilhonin, sopi ilai tamtah hinkho na Molem in, melse tahtah kithat jong aumin, alung kimulou jong aumin, nampin mass a thilong vui nikho in, coffin akeu tamtah kavui jouvin, ipi jeh ham, sopi ilai tamtah melse tah kithat alung kimulou ho chu asunga nachang kikoi ahi. Pohna nama um ahin, hitichun nampin Martyr Cemetery ihin nei jouvin, hichea chun ivui jouvin. Ipi jeh a thusim themkhat kahin sei ham? Tuni hin, kei vang kakipah poi Christmas New Year program hi. Ahin, mihem mitmu a, lhiso a, mi golnopna a, kipa lou ding chu, akinop lou jeh a, ilam uva, la isah uva, inui u ahin, ilungthim vang hi kap ahi. Hichan geiya isopi isanggam, thi le man, kho le veng kihal lha, hiche ho pona theilou kiti chu tunia hi mihem jong hilou ahi. Hijeh chun hiche feeling chu inei u ngaijin. Nikhat nin, pate ho khat nin ahung houlim chu kalung atong kha lheh jengin. Hitobang Christmas akho a aman nom dan thusim ahin sei chu pohna um ahi. Tunin kasopi, adeh hin hilaiya Elsongtun khosung mite ho hi galjam um pouve. Ahin sopi Joulen ho, chuteng le adang dang. Tuni hin gel leu chun, nangho hin napohnat dehset diu. Ajeh chu mei-am alho khapa chun na asah dehset ahin, akoma ho sanga chu aman na asah. Hijongle tunia na nasah napau hi, nangho a seh seh hilou ahin, nampin na asah ahi ti hi igel uva, Kuki-Zo nam mipite jousen, hiche hi akiponan, nampi lungtup molsona ahi theina dingin, akidou jinge ti pa hi ilah lou uva ahile, personal a ikilah kha uva ahile, tu chunga nam gentheina pa hi ipoh jou lou diu ahi. Kasopi, akho a Christmas, New Year mang thei talou ding, genthei tah a hinkho mang ho toh kaman khom hi kei dingin vangpha kakisan hi a, tun chunga hi Christmas hilai a hi kaman ahi. Tuni hin isopiu thisan muchitu ho hi athona kile lou ding ahi. Kasopite ho, vision inei lou le mihem chu mahtha ahin, kinepna neilou mihem chu ahin lo umlou ahi. Hijeh chun tuni hin vision kicheh tah inei uva, separate administration iti uva, ichepi u ahin. Kinepna lentah inei u chu ipi ham tile zalen ni ding, Hiche nampi lungtup molso ding chu ikinep jeh uva tunia hi government koma nasatah a ikiphin uva, kilungkhat tah a pan ilah u ahi jeh hin, kasopite ho, kinem lel pou te. Ikinep nau hin phat khat le chung Pathen in eimolso sah ding u. Nampi lungtup zalenna, atuma kivaipohna hi imu tokah seuvin, thase louvin, hitichun lungkhat tah in, kipumkhat tah in pan la jing dingin tuni hin kahin tem kit uvin. Tunia hi L Songtun Village Authority in hiche ana mollem sa ho geldohna, jana pehna hi kahin gon u ahin, hiche toh kilhona tunia ichate inaote ho hi Kuki-Zo nampi volunteer dinga kihahsel ahi jeh uva hi, tunia hi nampi volunteer ahiuvin. Amahon abol thei chan u ahin bol ding u. Isopiu isanggam u ana mollem sa ho chu iti jana kipe ji am tia akihilna ho amahon ahin bol ding u ahin. Hiche ahin bol kichai chai le, pate ho hen lang, haosa upa ho hen lang, chuteng le sopi Zolin langa kona pate ho hijongle, chuteng le nute lamkai ho hijongle, candle hi khat cheh a, hilanga hi, hiche table chunga hi ihung tun diu. Hiche chu itun chai teng ule, hiche condolence program chu achaina jong hiding ahi e. Khat khat in candle ga kitun ute, pate ho. Hilai a masanga table chunga hin. Mipi ho jong bonchan ding ute.